Аспектакль иалагаанӡа актиорцәа рҽазыҟарҵоит, еиҭарҳәоит иаздырхиаз атекст. Ақәыргыламҭа иалахәу зегьы ҳтәылаҿы еицырдыруа ахаҿсахьақәа роуп. Абар иара афырхаҵа хада Ромеогьы дахьыҟоу, уи ироль наигӡоит Ҭемыр Аршба. Сара Ромео соуп, Ромео сусшәоуп. Ромео соуп, аха ицәгьоу ҳәа нас, ицәгьоу ҳәа егьыҟам. Уара уфырхаҵеи уареи шәеиԥшыма? Мамоу, ҳаиԥшӡам. Хәыҷык исцәыцәгьан аԥхьа атекстқәа рҿы ианыз, нас, хәыҷык жәеинраалан иҳаҩуан атекстқәа. Ажәеинраала ахаҭа акәым, аха абри аҳәашьа. Иара Ромео, нас, иара ихатә специфика имоуп. Ус саҟаӡам сара, аха хәыҷык, нас, иара иеиԥш ус, абри иара иганахь, иара ихы шымҩаԥиго ус ҟасҵап ҳәа, ус сыҟаҵап ҳәа сгәы иаанагоит, издыруам, иаҟоу ҳабап. Иҳәатәуп, Нарҭаа ргәы иҭаркыз анагӡара шзалмыршахоз аспонсортә цхыраарада. Еснагь еиԥш, аилахәыра А-Мобаил адгылара анаҭоит ас еиԥш апроектқәа раԥҵараҿы. «Нарта из Абхазии» ашықәс ҿыц азы иаздырхиоит иинтересу алаф зцу ақәыргыламҭақәа. Ҟазшьала иаҳзеиԥшу аиталиатә пиеса аԥсуаа ибзианы ирныруеит ҳәа агәра ганы иҟоуп ақәыргылаҩцәа. Иаҳҩуан, аԥхьа материал ҳамазар акәын идҳарбо, нас акәын досу иҟазҵо, нас иалаҳхуан. Абри Ромео Џьулиетта иҟаҳҵеижьҭеи акыр ҵуан, аха нас иззыҟаҳҵоз макьана убасҟак иҟаӡамызт. Нас абас иааит ашықәс ҿыц, иҟаҳҵари ҳәа ҳанхәыц, аҷкәынцәа абас зегьы ҳаизан, иҟаҳҵап ҳҳәан, ишыҟало ҳбап. Ари ахәылбыҽхазы афилармониа азал ҭәын. Ахәаԥшцәа зегьы актиорцәа рцәырҵра иазыԥшын, избанзар ирдыруан аспектакль даара ишылахҿыххоз. Ус иагьыҟалеит. Шекспир итрагедиа Ромеои Џьулиеттеи амюзикл ахь ииаганы аԥсуа мотивқәа арҭеит ақәыргыламҭа авторцәа, иагмызт алафгьы, уи еиҳа еиҳан умҳәозар. Мы мамалыгу с манкой мешаем, и этим мы никому не мешаем. Сюда смотрите все, о чём членки на волне. Один лишь есть нюанс: мы лучше всех и лучше вас. Мы Шекспир иҟны еиԥш ахҭысқәа зегь мҩаԥысуеит Италиа, ақалақь Верона, аха убри аан аҭыԥқәа зегь даара иаҳзааигәоуп. Пату зқәу ҩ-ҭаацәарак аиӷара рыбжьоуп, уи аԥырҟәҟәаарагьы ргәы иҭам. Ақәыргылаҩцәа раԥшьгарала Џьулиа Гәыдаулети аҭаацәара рҟынтәи амал змоу дирҭар рҭахуп, аха аҭыԥҳа ԥшӡа илыдыргало аӡәгьы длатәалшьаӡом. Очамчыреки рҭаацәарагьы агәаҟра рымоуп, рԥа Ромео ԥҳәыс дигом. Ус ашықәс ҿыц аламҭалазы уи иашьцәа раӷацәа рҿы имҩаԥысуа аныҳәа аҽалархәразы дыргоит. Уаҟа ауп иахьеиԥылаз афырхацәа хадақәа, бзиа иахьеибабазгьы. Вы мне мою мать напоминаете, Ромео. Джульетта, бежим! Я хочу познакомить вас с моими бабушкой и дедушкой. Но на дворе ночь давно, они, наверное, спят уже давно. Нет, кладбище работает круглосуточно. Пошли. Ари амюзикл ахәаԥшра инеиз зегьы ргәалаҟазаара акыр ишьҭнахит, актиорцәа рлаф адагьы дара рыхәмаршьа уаршанхартә иҟан. Даҽаӡәы дилаҩашьомызт Џьулиетта лааӡаҩ, уи лцәырҵра акыр агәахәара рнаҭеит ахәаԥшцәа. Иаҳзеиԥшу ҳәа акымзарак ыҟаӡам, инасыгӡо фырԥҳәызбеи лҟазшьеи сара сҟазшьеи ыҟан. Ароль анагӡара уадаҩу иуадаҩыму ҳәа уажәы инҭкааныгьы исызбаҳәом, избан акәзар, нас иара арепетициақәа дара рус ҟарҵеит ҳәа сгәы иаанагоит, уи ахәсшьаша ақәгылаҩ иоуп. Анҵәамҭа Шекспир итәы иеиԥшым ҳәа шәҳәар алшоит, аха бзиа еибабоз рыԥсҭазаарақәа еиларҵеит. Уи акәӡами, нас, арҭ аҩҭаацәарак рыхшара рзирҭахыз? Апроект авторцәа агәра ганы иҟоуп ахәаԥшцәа уи ргәалаҟазаара шышьҭнахуа. Афилармониаҿы анеира иахьымӡаз ирбар рылшоит Аԥсуа телехәаԥшра ашықәс ҿыцазтәи аефир аҿы. Сима Аргәын, Саида Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра.